Gue sebagai lurah kebun tahu di sini. Ya ilah ilallah, konyi konyi. Saking lu goyangan lu mantap. Ya ilah lo konyi konyi. Ngomong banget. Ya ilah ilallah bini gua si Konyi. Ih, gua kan sebagai lurah kebun cau. Ya ilah saban hari apa gua kasih duit 2 juta, 2 juta. Lu masakin gua. Het, bener-bener bini gua mah. Saking aja lu. Goyangannya mantap. Jadi gua mau orang mau sama cewek yang lain kalau bukan lu. Het deh. Mana nih ini gua makan sama cuma sama ginian doang. Coba kalau pada sekdes tahu, pokoknya orang-orang desa pada tahu, warga pada tahu gua makan cuma sama teri doang. Malu gua sebagai lurah kebun tahu di sini. Ya ilah ilallah, konyi konyi. Saking lu goyangan lu mantap. Ya ilah lo konyi konyi. Ngomong banget. Ya ilah ilallah. Ngumel bae makan ge. Apa sih, Mama? Ngumel bae mau makan itu ge, bersyukur orang mah ya. Bersyukur gimana aku makan sama beginian doang, gua kan murah. Nah itu ge teri makanan, ada nasi. Makan nasi ge. Masa gua makan sama teri doang, teri gimana nasi dingin lu gimana sih? Ya, kan lapar. Ya, nikmatin. Nikmatin bagaimana? Gimana sih lu? Bagi bini gua tunda juga nih makan dah. Ya. Aku lagi lapar, gua kan habis lapar. Lu tak gua ngurusin warga di sini. Ya udah apa ya, kita ngobrol bae, malu. Karena lu gua kasih tau Konyi, lu kan sebagai ibu lurah di sini. Konyi, ya. Gua ini Pak Lurah di sini. Kalau ada yang ngintip warga pada ngiat, buset, Pak Lurah makan cuma sama teri. Nyari dulu, warga gua aja makan sama kambing. Tuh. Iya, warga gua makan sama kambing, warga gua makan sama ayam. Kalau lu gua sebagai lurah makan sama teri doang. Merisi-meri, nggak apa-apa, tapi jangan cuma sama teri doang, Konyi. Bagaimana sih lu? Bagaimana? Nah, itu udah bersyukur. Emang ada itu di warung gua beli. Ada itu doang? Wah, emang lu kagak beli di warung Boy Jambon? Enggak. Orang memakan yang enak laki. Sayang laki, gua capek nih. Lu tau gua sebagai lurah, ya. Gua mah yang namanya ada proyek apa, gua kagak pernah. Bagian gua mah dibilangin orang korupsi ki bagian. Gua buat rakyat-rakyat juga. Lu tahu ya kagak, gua saban hari 2 juta, 2 juta. Ada gua punya sampingan. Sampingan gua noh. Lu tahu nih. Nih. Urat gua nih udah kayak lindung. Gua manggulin kayu jati di kebun orang. Warga mah taunya ngeliat gua kaya, so mantep, so apa. Ya, udah lama gua segala macam gitu, gua punya mobil segala macam, gua cuman hasil keringat gua manggulin kayu jati. Nih, urat gua nih. Kadang apa keplesit-plesit, apa keplesit-plesit keringat gua, apa keselangkangan-selangkangan. Buat lu nih, Konyi, buat lu sama anak-anak kita. Tuh, bagian gua mah. Iya. Tapi jangan begitu-gitu juga. Masa gua makan cuma sama teri. Sekarang gua tanya lu makan sama apa tadi? Sama Kentucky Fried Chicken. Buset. Lu makan sama Kentucky Fried Chicken? Iya. Lah enak banget lu. Nah terus, bocah no? Sama. Fried chicken juga? Iya. Lalu begitu mau gua genengan? Udah habis Kentucky-nya. Lah kenyang juga gua genengan makan begini aja. Turun. Nah, kamu kayaknya ya, terus saban hari lu gua kasih duit 2 juta, 2 juta dikemanain? Ditabung ya, buat sekolah anak, buat ntar itu dia udah dewasa. Gua ngerti, ya. Bagian gua mah makan sama teri nggak jadi masalah. Tapi ya bukan teri begini, orang mah ada layannya. Bapak apa? Makan sama teri lagi kehabisan minyak, makanya lu keburu pulang, gua kasih dia teri itu. Apaan gua habis rapat? Gua kayak diundang makan sono. Enak. Emang gua mau, gua takut lu masak, orang gua makan. Gua kan sayang sama lu, kayaknya. Lu sebagai ibu lurah di sini. Ya, terus kenapa? Kita kudu akur. Nah sekarang kalau kita jangan mulu gimana sih Pak? Ini baju gua nih, gua maluan nih. Ini. Nih baju gua nih, lucu nih. Lu kalau masakin laki yang enak besok ya. Besok masakin gua, masakin ya. Apa? Mau makan sama apa emang? Sayurin gua sayur lindung ya. Ya bukan lindung lagi, ulah lagi gua sayurin. Saya ya lu. Sini lu. Alah, jadi Bu Lurah yang benar ya. Bagian kata apa ge sama warga. Yang penting kita jujur. Es tape digulain.